hufanga atu he ngahi whakatapu o wha ngā au atua ki he ngahi polokalama. Kai ata moku ai whainga maari e koe ni. Ke hoko atua i e polokalama ku iloa koe ngahi whiunu ko ula. Aho tahafitu eni o me wafe uowa. Tatai whiwhia ki motoru ki he ahoni. Pea ako whaapapalahi eni ki he tonga ko toka pe. Tuku mua ki u ngau e ka ngahi rea anga maheni pe. Ko hui ke mahino ngofua ai ka venga te u tapatu ki ai. Ko tau fo i whiunu koula ki he ahoni. Ko i rea ko ke teni tapua. Maha uinga foki e tau rea he ko e tau whitu taki u whakahoko ia i he rea. Pea i e taimi ta tau pe. Ko e tau rea au ku tanu ai a ngahi historia maari e moni. Pea neongo ko hake mai ai whakalaka ai pe mo ngahi rea muri. Ka koe ngahi rea muri ko ia o ku iai pe hona ngahi mahu inga. Koe ke teni tapua, koe rea muri eni. Koe tau ohi mai e tau tolu. Pea koe tau kai haa mai pe e tau tolu pe me he rea whakawhisi ko eni. Koe ke teni tampua. Pea tau toki tonga nais pe e tau tolu ai rea whakawhisi ko ia. O mauai ai rea ko eni. Koe ke teni tapua. Koe uhinga ai ke teni tapua. Na e uhinga ia ki he ke te rei. Pe koe ke te koula. Pana e hanga eni ki he whiwhine i he historia tonga. Na ne whaere ha kauhu eiki lalahi mo iloa i tonga. Pea koe whiwhine koe ni na e taku ia koe ke teni tapua. Pea koe uhinga na e iloa ai ai whiwhine koe ni koe ke teni tapua. He kohono ke te hu whangai whakatapu. Na e iai ai kau hou eiki lalahi koe ni. Pea mo e kau hou eiki iloa koe ni. Aia oku iloa hono ke te koe ke te koula. Koe whihu i hoko rewa u totonu ki tau hoko atu ki ai. Ko hai rewa ai whiwhine ko eni. I he historia tonga na e iloa koe ke teni tapua. Pe ko hai ai whiwhine ko eni i he historia tonga. Na e koula hono ke te hu whangai whakatapu. Pe kono ai koe ki toi mahino ange. Ko hai ai whiwhine ko eni i he historia tonga. Na ane whaere i mai e kau hou eiki lalahi ko eni. Koe tari nou ki ai. Koe whiwhine ko eni. Ko nohi ngoa. Ko ulu ki he lupetea. Ko ulu ki he lupetea. Ko ia na e taku i he historia o tonga. Koe ke teni tapua. Pea neongo na i ai pe kau whiwhine ia. Ki mua. Pea utokola hi pe kau hou eiki ia. Na anau whaere i mai e kau hou eiki lalahi. Ka koe tala pe mo e historia o tonga. Ko ulu ki he lupetea. Ko ia na e taku. Koe ke teni tapua. Pea ko tu ia uia kumahu inga ke tau ki i lave ki he pui tua. O ulu ki he lupetea. Pea tau toki hoko atu. E mahu inga upito ke tau ki i tānoa ki he tupuanga o ulu ki he lupetea. O ka mata mai pia mea maafu o tui tonga. Ko e tui ka noku polu hono ono. Na ia i foha o maafu o tui tonga ko ngalu mo e tutulu. Pena e maari rewa a ngalu mo e tutulu pe mo e whiwhine ko siu ulua. Ko siu ulua ko e o whiwhine ia o hawea pawa. Pe mei uiha. Pe koe tamarewa a siu ulua pe mo ngalu mo e tutulu. Ko ulu ki he lupetea. Koe ke teni tapua ia. Ko whiu hoko rewa ke tau hoko ki ai.
Ko hai rewa ai kau ho iki la lahi, mo i loa o tonga, na e wha e rei, e uru ki he lupetea. Na mari rewa a uru ki lupetea, pia mo tuku aho. Ko tuku aho ko e tuka no kupolu hona taha wha ia. Pia koe tama a uru ki he lupetea pia mo tuku aho, ko tupou toa. Ko tupou toa, ko e tuka no kupolu hona taha fitu ia. Ko tupou toa, ko e taha ia, o ngahi konga ko ula. Na e wha e rei, e he ke teni tapua. Pena e mahino pe foki na ia e tama ia a tupou toa pia mo houma whare ono. Ko houma whare ono, kusi mahino pe foki ia ko e ofifine ia o maafu i tuku aulahi. Pia koe tama a houma whare ono pia mo tupou toa, ko tupou ulaki. Aia na e iloa, ko sias tupou ulaki. Ko sias tupou ulaki, ko e huri mo ia, o e ke teni tapua. Hena e taku a sias tupou ulaki, ko e konga ko ula ia, i he historia o tonga. Ia ngahi uhinga ke he kehepe. O i kai ke ngata pe i he ne fotu e koni stu tone pe mo e fuake e tau taina. Kana e kau atu ki ai pe mo e tuku whanua ki langi pe mo e tari e lotu. Pe mo e ngahi uhinga ke he kehepe. O puto e lawe foki a Queen Charlotte i he ne taanga i loa ko e hau e whanua. Pea o ku lawe ai tahine kuini hen, ko e tu i ua, ko e huri mo ia, o e ke teni tapua. Pea o ku loto ki watu haki i laine me he taanga kuini, ke tau sio ai ki he uhinga ai tahine kuini. Ko e ongo laine kuini upehe ia. Ko whe si i wha o ne lua, ko e huri o e ke teni tapua. Na e uhinga be wha o ne lua ia ke tu i ua. Ko e huri ia o e ke teni tapua. Pena e whaka au mai pepe mo e huri ko ia o au mai ki a Queen Charlotte. Tupou tolu. Pea au mai ki a tupou wha. Pea hoko mai ki a tupou nima. Pea ko tupou wono ni. O tau whi a mo ia i aho ni. Ko e huri ko toa ki nau tolu. O e ke teni tapua. Ko nau tupu anga. Na nau tupu ko toa pe. Pea mea ulu ki he lupetea. Ko ulu ki he lupetea. Ko ia na e taku i he historia o tonga. Ko e ke teni tapua. Maria ulu ki he lupetea pa mo tuku aho. Tuku aho ko e tuika no polu no taha whaia. Ma ue na tama. Ko tupou toa. Tupou toa ko tuika no polu no taha whituia. Ia i rewa e tama a tupou toa pe mo houma whare ono. Ko e na tama ko tupou ulaki. Pea whai whanonga mai pe e huri. Mo e hako o ulu ki he lupetea o au mai ki he ahoni. Ki a kingi tupou ono. Ko toa ki nau tolu. Ko e ngahi konga ko ula ia. Na nau tupu ko toa mai pe. Pea mei he kete hufanga whatapu. O ulu ki he lupetea. Aia na e iloa ko e ke teni tapua. Ko e tau ki i porokalama ia pia mo e ngahi whiunu ko ula ki e hauni. Ko e ke teni tapua. Pia ko e ke teni tapua i he historia tonga. Ko e hanga ia ki a ulu ki he lupetea. Ngata ngai tau ki i porokalama. Kai hoko atu no atu e ngahi whiunu ko ula. I he ngahi porokalama ka hoko mai ki mumea ki ai. Ka tau vete mua ki he ahoni. Mumea tua whātu.